Аполитикатә репрессиақәа раан харада ибжьадырӡыз ргәалашәара амш аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәы «Харада ахара здыз» аӡыргара. Иазгәаҭатәуп ари ашәҟәы автор ахԥатәи лышәҟәы шакәу ари атема ала, иаарласны иҭыжьхоит иара аԥшьбатәи ахәҭагьы. Екатерина Бибиаԥҳа еизаз асасцәеи астудентцәеи ирзеиҭалҳәеит гәырҩалеи шьаарҵәыралеи иҭәу 30-тәи, 40-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа рҭоурых 45 шықәса аус шадылулоз, насгьы иара ашәҟәы аҩра дшалагаз. Ахәбатәи акурс сантәаз ажурналистика апрактика ҳәа аҳәынҭқарратә телерадиокомпаниа аҟны санааи, убысҟан еиҳабыс иҳамаз Шамиль Хәсен-иԥа Ԥлиа командировка сишьҭит Калдахәара Амԥараа идырӡыз рахь. 12-ҩык уахык аҩны идәылыргеит Амԥараа, Калдахәара. Абарҭ рҭоурых раԥхьа ианызба, схынҳәны санааи, Шамиль Хәсен-иԥа, ари Калдахәараа, Амԥараа рҭоурыхуп, уа заҟаҩ дырӡыз, ана заҟаҩ дырӡыз, урҭ ишԥарыԥсыхәо? Сара ус ахьаа снырит, агәырҩа сгәаҟын инеит. Сара ус сҳәеит, Шамиль Хәсен-иԥа, сышықәсқәа иахьынӡаснаҭо, абарҭ рымҩа санызаауеит ҳәа. Усҟан лара автор лхаҭагьы лгәы иаанагомызт, мышктәи акомандировка ҳәа амҩа дызнылаз 45 шықәса данызаауеит ҳәа, аха иахьа лара ҿыӷәӷәала илҳәоит уи аус лара уалԥшьак еиԥш ишлыдылкылаз, иагьышлылшаз анагӡара. Агәра жәгозар, аԥшьбатәи, аҵыхәтәантәи ашәҟәы иацы сара атипографиахь иназгеит, иацы аусура ҳалагеит ахыркәшаратә. Сара сыкәша-мыкәша, сҩызцәа, сықәлацәа, сҭынхацәа игәырӷьаҵәа исыдырныҳәалоит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа ихбыркәшоума ҳәа. Ԥсаҭа цқьала абарҭ дара зҭоурыхқәа ыҟоу, абарҭ ауаа рҿаԥхьа исҳәоит, ҳақла сус ҭакԥхықәрала инасыгӡеит ҳәа. Ауаҩы зхаҿы аагара уадаҩу, игәыҭшьаагоу ахҭысқәа ргәылоуп арҭ ашәҟәқәа. Харада ахара здыз адаҟьақәа рҿы зыӡбахә ҳәоу иреиӷьӡаз ҳҵеицәа ракәын, урҭ рӷьырак ҵарауаан, асовет мчра аагаҩцәан, зыжәлар рҿы зажәа нагаз ракәын. Абри ахьымҭара зцыз ашықәсқәа ыҟамызҭгьы, иахьатәи ҳҭагылазаашьа убри ҳалҵны ҳахьыҟоу, абра аҵыхәтәан ирҳәаз аидгылара ҳәа ажәақәа даара уархәыцратәы иҟоуп. Иага демократиатә принципқәа ҿиозаргьы аҳәынҭқарраҿы, еснагь иара иацу абзиарақәагьы, иара иагугьы уахәаԥшуазароуп. Убри аҟынтәи аҳәынҭқарраҿы имҩасуа иарбан хҭысзаалакгьы, абас ахьымҭара зҿу еснагь ҳазхьаԥшуазароуп аҭоурых аҿы. Хаҭала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа. Амҳаџьырра анеилга, Аԥсынра аӡәык-ҩыџьак рыда Аҟәа ақалақь аан ишуԥымлоз, анаԥшцәа, аҭҵааҩцәа Аԥсынра иааны избоз ирҳәон, жьынатәы хәлаанӡа Аҟәа ақалақь уалсыр, акамбашьқәа, абатқәа иаҳа лассы-ласс иуԥылоит ауаа раасҭа ҳәа. Абас иҟан иҭацәыз Аԥсынра. Абри иазкны Гьаргь Гәлиа иҩымҭа «Аӡеибафара» иаб иажәақәа ааигоит. Аԥсуаа дырмоуит агәаӷь зҭаз, хара инаԥшны ахәыцшьа зылшоз аполитикатә напхгаҩы. Абри иҳәамҭа игәырхь даҽакала иӡырган инагӡахеит Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Николаи Ақырҭаа рыбзоурала. Абарҭ рыхҩык ишқәыԥшӡаз, Аԥсынра ҭацәы, иҵарадаз, зынӡаск имаҷны аԥсуаа ахьынхоз русумҭа, рхымҩаԥгашьа, рполитикатә хәыцшьа абзоурала абарҭ ауаа еиқәдырхеит Аԥсынра. Иазгәаҭатәуп Екатерина Бибиаԥҳа акыр шықәса аус здылулоз ахҭысқәа архив аҿы мацара ишылмыԥшаауаз. Лара араионқәеи ақыҭақәеи дырҭааны, харада ибжьаӡыз рҭоурых нарҵаулан иҭылҵаауан, избанзар, зегь реиҳа ихадараны илшьон ауаа ргәалашәарақәа. Лара лԥышәа лыҿҵаауа дахьцо илыцын лыстудентцәа. Екатерина Бибиаԥҳа харада ахара зыдҵаз ирызкыз ашәҟәы анылыҩуаз, иациит ажәеинраалақәагьы, урҭ руак даԥхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентка Мадина Амҷыԥҳа. Оо, ҳаӷа имшхара ианхалаз, хара здымыз ндырҵәаӡеит, аԥсуа ида Аԥсны нхарцаз, раҳәа ццышәқәа ари рҟьаӡеит. Исабаԥуп, ҳшьапы ҳнықәгыл, иаҳгәалаҳаршәап индырҵәаз, иҳақәусуп, ҳҽынеидкыла, иаҳҳәагәышьап агәаҟцәа руаз. Шаҟа гәнаҳа, шаҟа рыцҳара иднакылозеи ари ашәҟәы! Екатерина Бибиаԥҳа илыллыршеит ҳажәлар зықәшәаз арыцҳара ду, ахаҿра аарыԥшра, рлахьынҵадара, баҩхатәра ҳаракыла ацәыргара. Гәында Шьоуаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.